Australia um Olivia Nu Cinza nih Paletwa ralzaam caah sing zakhat bawmhnak a kawlpiakmi hna a kuat cang. Australia Melbourne um Olivia Nu Cinza nih AA hriamtlai le cozah ralkap i kahnak ruangah Paletwa ralzaam caah Australia um Laitlai sinah bawmhnak a kawlpiakmi sing zakhat cu May thla dang ah ṭuanvo ngeitu sinah a kuat cang tiah kan theih. Bawmhnak hi sing zakhat ka kuat hna. Bawmh halnak hi ngol loin peh ṭhan hau in ka ruah caah dollar in 120 hi ka chiah rih. Sing zakhat hi Chin IDPS puan committee ṭuanvo ngeitu Saya Joe Aung sinah ka kuat i tlamtling tein kan hmuh tiah thawng a vun ka thanh tiah Olivia Nu Cinza nih The Hakha Post ah a chim. Olivia Nu Cinza nih hi bawmhnak amah pumpak in a tawlrelmi kong he pehtlai in kan unau Paletwa ralzaam pawl an temtuar ning Facebook in an vun thlahmi ka hmuh tikah ka lung a ṭha lo tuk. Cun an sining a theitu ka nau Salai Tluangte zong nih Olivia nu rak kan bawm ko, zaangfak tuk an si tiah a vun ka ti lengmang caah le pumpak zong a bu zong in tawlreltu an rak um lo caah keimah pumpak in ka tuahmi a si tiah The Hakha Post ah a chim. A petu hna nih Paletwa ralzaam cungah zaangfahnak an ngeih ning he pehtlai in bawmhhalnak hi vui-dang zongah ka tuah bal nain tutan hi tam bik a chuak. Hika ramleng ah a ṭhangmi mino ko hi an i pe. Cun student visa in rian a ṭuanmi hmanh nih an pek. Cun bawmhnak hi Melbourne nitlak lei um Chinland Club le Australia Chin Community Secretary Pu Sang Hre amah pumpak zong nih kawlpiak cio a si. A cheu cu kaphnih zongah a pemi an um. Kan unau Parku hna cu an nikhat hlawh nih a tlinh lo nain Facebook ah nu le ngakchia hliam a tuarmi ka hmuh hna ah ka celh lo a ti i a ngeihchunte a rak pek tiah tawlreltu nih a chim. Olivia nu Cinzah hi Australia ah a chungkhar he khuasami an si. Khua le ram zawnruahnak thinlung a ngei ngaingaimi a si. Cu hlan zongah bawmh herhmi tiah a ruahmi an hawikom Salai Tawk Al, Daidin a thih bualnak, CNF nu le ngakchia hna bawmhchannak, Australia ah a nu nih a thihtakmi ngakchia Vita caah cun Thantlang innkang caah Hakha ah COVID-19 mizaw hmuh hmasami nu hna ca zongah bawmhnak hi amah pumpak nih a rak kawlpiak balmi a si. Nihin tiangah vawleicung Chinmi pumpak in Paletwa ralzaam caah bawmhnak a kawlmi le a chuahpitu lakah tambik a kawlpiak khotu a si. Hakha ah a hmasa bik COVID-19 mizaw an hmuhmi kum 18 nu caah a kawlpiakmi ca singkhat le thongkul zong May thla nga ah chungkhar sinah a kuat i an hmuh cang tiah amah sin in kan theih. Kan Lairam fing le tlang par vialte hei chim le zan mang tiang kai sin.